Informashon di tempu pa Boneiru bálido di djarason 21 te djaweps 22 di sèptèmber 2022. Ta parsialmente te ku hopi nublá i lo tin algun awaseru ku un chèns chikí pa mal tempu. Djaweps anochi tin chèns pa awaseru pisá ku hopi awa i mal tempu. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 32 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 26 grado Celsius. Bientu ta por lo general nòrtost, de bes en kuando variabel i swak te moderá. Djaweps, durante di awaseru, bientu por bira sùitwèst i moderá ku forsa kuater. For di djaweps mèrdia, bientu lo bira nòrtwèst i moderá. Djaweps anochi por tin ráfaga durante di awaseru di aproksimadamente 60 kilometer pa ora. Altura di ola, aproksimadamente un meter. For di djaweps mainta, un te un meter i mei. E altura di ola ta válido pa laman grandi. Esaki ta informashon kortesia di KNMI.